Ibu Sekar? Benar. Boleh saya lihat gelang Bu? Oh ya benar. Ibu, perkenalkan saya Diana, perawat dari Stika Sampah Dalam Cirebon. Sedang dinas di rumah sakit ini dari pukul 7 sampai hingga jam 12 siang ya Bu. Di sini saya akan melakukan tindakan nafas dalam dan batuk efektif. Tujuannya itu untuk membersihkan jalan nafas Ibu. Waktunya kurang lebih 10 menit. Tempatnya di sini, apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baik, saya akan menyiapkan alat-alat terlebih dahulu ya Bu. Yang pertama ada tisu, bengkok, stetoskop, alas perlak, celemek, putung pot, masker, dan handscoon. Dan yang terakhir ada air hangat. Baik Ibu, alatnya sudah siap. Sebelum ke tindakan, mari kita ucapkan basmalah terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, saya akan mengauskultasi dulu ya Bu ya. Ibu, saya akan mengatur posisi Ibu. Ibu lebih nyaman duduk apa setengah duduk Bu? Duduk. Baik, bentar ya Bu. Maskernya boleh dilepas dulu Bu. Ibu, nanti Ibu tarik nafas dari hidung dengan keadaan mulut tertutup ya Bu ya. Nanti Ibu keluarkan melalui mulut secara perlahan ya Bu. Lakukan hingga 3-4 kali ya Bu. Ayo Ibu bisa tarik nafas, tahan, keluarkan. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Tahan, keluarkan. Nah, baik Bu, nanti yang terakhir Ibu tarik nafas, lalu keluarkan melalui mulut sambil dibatukan gitu Bu ya. Misalkan Ibu ada sekret, Ibu bisa keluarkan saja Bu. Pegangnya Bu. Yuk, tarik nafas, keluarkan. Ya. Ya. Ibu mulutnya saya lap dulu ya Bu. Ibu mau lap sendiri apa dibantu? Sendiri. Ya. Ibu saya akan merapikan dulu ya Bu. Bu, saya akan mengatur posisi Ibu seperti semula ya Bu. Saya akan mengauskultasi lagi ya Bu. Alhamdulillah Ibu, tindakannya sudah selesai. Mari kita ucapkan hamdalah. Alhamdulillah. Baik Bu, saya akan merapikan alat-alat terlebih dahulu ya Bu.
bagaimana perasaannya setelah melakukan nafas dalam dan batuk efektif? Apakah Ibu merasa nyaman? Nyaman. Syukurlah kalau Ibu merasa nyaman. Ibu nanti diperbanyak minum ya Bu ya. Nanti saya akan kesini lagi jam 12 untuk memberi makan kepada Ibu. Jika Ibu membutuhkan saya ada di ruang perawat atau tidak, Ibu bisa memencet tombol bel yang di samping kasur ya Bu. Kalau gitu saya permisi ya Bu. Assalamualaikum.